Республикаса юралысь аддзысьліс тяжёлӧй атлетика серти Россияса федерацияӧн веськӧдлысь Максим Агапитовкӧд. Регионын тайӧ спорт сикасыс сӧвмӧ 13 муниципалитетын, и пырӧдчӧны сэтчӧ матӧ 1000 спортсмен. Комиын нуӧдӧны и федеральнӧй тшупӧда ордйысьӧмъяс. Все те решения и всю ту поддержку, которую мы, помните, в прошлый раз наметили и оказали, она возымела хорошее действие, и сегодня федерация у нас абсолютно на хорошем счету, и которая сделала еще один шаг вперед. Вот, и мы гордимся, на самом деле, что у нас такие кадры есть в регионе. При всех сложностях, при всех там каких-то, понятно, таких рабочих там проблемах, но тем не менее у нас здесь тяжелоатлетика развивается и идет так уверенно. Владимир Уйба вылӧ донъяліс Максим Агапитовлысь вӧзйӧм восьтыны атлетикаысь секцияяс. Та могысь регионын мӧвпалӧны корсьны торъя площадкаяс. Юни заводитчигӧн Сыктывкарын муніс тяжёлӧй атлетика серти Россияса первенство. Ордйысисны 200 спортсмен, 43 регионысь. Комиысь вынйӧраяс босьтісны куим зарни да куим эзысь медаль. Наши все-таки три золота, три серебра, с учетом не очень большого населения республики, я считаю, что это достаточно достойно. Та кадӧ Казаньын БРИКС ворсӧмъясын Коми Республикаысь Виктория Орлова босьтіс медводдза места 81 килограммысь унджык категорияын. Сылы сӧмын на 23 арӧс, а ныв Россияын кыкысь нин чемпионка.